Jesus Tuhan Lagu muji namanya Bertambah ngemesai ke ya. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba online. Kita kena semua berdiri magang dan nyerah ke pagi tu ngagai Tuhan. Tuhan terkelala kami di dalam nama Jesus kami ngelalu ke nuan baka pagi tu Tuhan. Kami ngelalu ke nuan dalam setiap iku kami. Wak kami ulih ngenatai ke diri, ulih nyerah ke diri ngagai nuan pagi tu Tuhan Jesus. Awak utai te demak kami sepemanjai minggu, sepemanjai hari ke udah tu. Deka dibuai ke nuan, dilempung ke nuan ngagai kami, awakka kami Allah Taala ulih betemu enggau nuan secara peribadi. Kami ulih ngelala nuan secara peribadi Tuhan, laban lebuh maya kami bisi intim begulai enggau nuan, dia kami Allah Taala ngasaika pengamat jaku nuan, ngasai utai ke bendar ba nuan Tuhan Jesus. Dia meh Allah Taala kami nemu lebuh ba nembiak nuan datai enggau nuan secara Kebenaran, kami deka ngasaika kuasa Roh Kudus Nuan bekereja di tetengah kami, bekereja dalam pengidup kami, lalu nya ti ngubah pendiau chara kami Tuhan, iya nya lebuh maya kami ngatur pengidup kami dunya tu. Kami nyerahka bala tim puji enggau sembah tu lagi, awakka lebuh maya kami muji nyembah Nuan Tuhan, dia ka Roh Kudus Nuan bekereja secara peribadi, bejaku enggau kami, betelai enggau kami. Indah lebuh jaku Nuan ditibar, jaku Nuan nyadika peransang tungga pengidup kami, kena kami nempuh segala utai ti ada dunya tu, kena kami nempuh pemar dunya kemaya ditu. Lebuh meh jaku Nuan bisi ba kami, jaku Nuan idup ba kami, dah kami nemu Tuhan Nuan nya nyadika penyaup segala nya. Nya alai ba Tuhan kami nyerahka semua tu ba Nuan siku aja, di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Kita puji. Amen. Haleluya. Shalom semua. Ah, aram kita muji nyembah Tuhan. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Amen. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Hey! Sungguh besar kau Tuhanku, kau beri Berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja, segala Raja. Yeah. Ku diberi kuasa. Kita diberi kuasa dari Raja Mulia Yesus Kristus namanya. Menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia Yesus. Siapa jadi lawanku? Eh, sungguh besar kau Tuhan, beri hidup. Terima kasih Tuhan. Kemenangan ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja, segala Raja. Oh, terpujilah Raja, segala Raja. Segala Raja, Yesus, Yesus, Yesus Raja. Yes Lord. Oh, terima kasih Tuhan. Betapa kami sangat merasakan ya Tuhan indahnya bersama denganmu ya Bapa. Oh, hadiratmu penuhiku, penuhi kami semua. Haleluya. Terima kasih, ku bersyukur. Haleluya. Ya Tuhan, bawa hati kami ya Tuhan, untuk kami dapat sentiasa memujimu, sentiasa bersyukur ya Tuhan. Bawa kami bermazmur ya Tuhan pada hari ini. Biar hati kami selalu sentiasa bermazmur, memuji, meninggikan namamu Yesus. Haleluya. Yesus, haleluya. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selama ku hidup. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan, manis kau dengar, Tuhan. bernyanyi bagimu ya Tuhan. Selama hidupku, sepanjang hidupku. Ya Allah, aku hendak bermazmur bagimu. Selagi ku ada, inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah yang Inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu, Yesusku, haleluya. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah yang ku inginkan. Setiap waktu Tuhan, nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu, ya Yesusku, hanya padamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Dan hatiku bersuka, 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 dan hatiku. Pujian besar Meh Tuhan Ba semua dunya Besai meh Tuhan Besai meh Nuan Tuhan Besai meh Tuhan Pujian besai meh Tuhan Ba semua dunya Besai meh Tuhan Besai meh Tuhan Besai meh Tuhan Besai meh Tuhan Haleluya Pujian besai meh Tuhan Ba semua dunya Besai meh Tuhan Mulia nama Tuhan Mulia meh nama Tuhan Tuhan patut disembah Tegal besai nyelai Eh Tuhan Mulia nama Tuhan patut disembah Tegal besai nyelai Meh Tuhan Besai Tuhan Besai Meh Tuhan Kuasa Nuan lebih besai agi ari kuasa di ba dunya tu Tuhan. Nya alai kami muji nyembah Nuan seiku aja Tuhan. Laban kami nemu Nuan Tuhan ti besai. Nuan Tuhan ti besai kuasa ngalahka semua ya. Besai meh Tuhan Pujian besai meh Tuhan Ba semua dunya Besai meh Tuhan. Hosana ti pemadu tinggi lah keraja ditinggikan Hosana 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 Ti pemadu tinggi lah keraja ditinggikan Hosana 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 Ti pemadu tinggi lah keraja ditinggikan Hosana. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Nuan Tuhan ti idup. Nya alai kami sentiasa ya Tuhan ngemesai ke ninggi ke nama Nuan siko aja. Hosana. Hosana, Hosana yang ditinggikan. Nuan ditinggikan. Nuan ditinggikan. Pemadu besai, pemadu badas. Oh, pemanah nuan ba pengidup kami. Kami ngasai kerendut Tuhan. Haleluya. Haleluya. Hosana. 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 Hosana ya di pemadu tinggi Laka raja ditinggikan Laka raja ditinggikan Raja ditinggikan Laka raja ditinggikan Ditinggikan Hosana Haleluya Bapak terima kasih Haleluya Haleluya. Amen. Lak ke raja diketinggika. Awak ke raja kita Jesus Kristus diketinggika. Haleluya. Oh Jesus ari atas segala raja. Jesus ari atas segala Tuhan. Tuhan ari atas segala Tuhan. Ia te patut terima semua puji. Ia te patut terima semua basa mulia. Nangik Jesus siko aja. Haleluya. Tuhan Jesus nadai tandingannya. Tuhan Jesus nadai bandingannya. Jesus Maharaja. Jesus Maharaja sebut. Jesus Maharaja. Jesus Maharaja Jesus Maharaja. Jesus Maharaja Amen. Tepuk jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen, amen, amen. Harap kita duduk. Haleluya. Amen. Puji ke Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Tuhan kita pemadu ya badas. Tuhan kita ya nyak raja kita. Oh raja kita. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Pagi tu, pagi tu kita bisi jamuan kudus. Okey, awak ke kita nyeria ke jamuan kudus kita ngagai bala ti di uh, di rumah din. Okey, awak ke uh, nyeria ke jamuan kudus kita ba uh, uh, rumah din. Okey, sedia ke dulu. Ya, ngaunya uh, awak ke kita terus uh, muka Bible kita ngagai uh, satu Korin. Okey, buka Bible kita ngagai bab satu Korin bab ti ke 11. Okey, satu Korin bab bab ti ke 11. Okey. Gua harap bala bak rumah dia udah bersedia semua bahan jamuan kudus kita. Amen. Haleluya. Jamuan kudus tu ti balat berguna bak penghidup kita. Bak penghidup kita orang ti arap ke Tuhan Jesus. Nama kebuah kebuah ya ia nyak tu dalam jamuan kudus jakuk Tuhan badah kita ingat ke penemu pengawaknya bak kayu regang. Sebut leka jaku, Aku ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu regang. Okay, so jamuan kudus ukai semina dinga tu o o upun bulan kitai bisi jamuan kudus. Ukai baka ke rutin kitai tang kingatka jamuan kudus tu Iya paling beguna ba pengidup kitai laban kitai ngingatka penembu pengawa Tuhan ba kayu regang. Nama pengawa Tuhan ba kayu regang dah? Pengawa Tuhan ba kayu regang nombor satu, ok, Iya nyadika penebus kitai. Kena nebus kitai ari semua dosa kitai. Ya, pengidup kitai tu asal kitai diadaka nengah dagin, nengah mensia, terkumbai mensia, kitai udah ditinggang ulih dosa. Dosa ari asal. Tang di saat kitai nerima Jesus Kristus, kitai ditebus. Nama kebuah? Ya, laban Jesus mati ba kayu regang, Iya nyadika penebus kitai. Nama reti jaku nebus dah? Okey, nebus reti nya pengidup kitai kelia ditawan ulih kuasa, ya, ya diikat ulih kuasa, okey, enda nyalah-nyalah baka orang ti di dalam jil, ya, dalam rumah jil. Tang Jesus nebus kitai. Nebus kitai ukai ngena wang, ukai ngena duit ringgit, tang iya nebus kitai ngena tubuh iya. Ngena darah tuchi iya nebus pengidup kitai. Amen. Sebut jaku, Aku udah ditebus. Lalu lebuh kitai udah ditebus, nama reti jaku nya? Kitai diatu orang ti bebas. Enda dijil enda diikat agi. Kitai orang ti bebas, dikangau anak Allah Taala. Nya kebuah jaku Tuhan madah, enti Anak Allah Taala udah ngelepaska kitai, kitai endang amat udah dilepaska. Ya, If the Son of Man have set you free, you are free indeed. So enti Anak Allah Taala udah udah ngelepaska kitai, kitai endang amat udah dilepas. So pegai pengarap kitai ba leka jaku tu. Ya, kitai enda ninga, enda ingat nama utai ke dipadah ulih utai ti ngelingi kitai, utai ti diasaika kitai, tang kitai bepegai nama utai ke dipadah jaku Tuhan. Ti dikumbai kitai pengamat. Pengamat ngelepaska kitai. Kitai bepegai ba pengamat nya, lalu dia kitai deka ngasaika pengidup kitai tu amat pengidup ti udah dilepaska. Pengidup ti enda diikat ulih nama-nama utai ke ba dunya tu. Nya alai ba jamuan kudus, kitai amat-amat beguna amat. Kedua, okay, Jesus tadi nombor satu iya nyadika penebus kitai. Nebus kitai ari semua dosa penyalah. Kedua, iya udah ngalahka semua kuasa antu. Sebut antu. Ya, semua kuasa pemetang. Sebut nama antu, nama udah antu. Nama pengawa antu? Iya datai deka munuh, iya datai deka enchuri, iya datai deka ngerumpak pengidup orang. Nya dikumbai kitai antu. Nya alai anang ngumbai mensia, eh dek baka antu, anang baka nya ngagai mensia. Au, laban pengawa antu enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa antu. Jesus ba kayu regang ngalahka semua kuasa antu nya. Amin. Lalu lebuh iya udah ngalahka semua kuasa antu, nama pengawa antu tadi? Pengerusak. Ya, diatu laban iya udah dialah, kitai nadai ngasaika pengerusak. Nama utai rasai kitai? Pemenang. Enti Jesus udah ngalah kuasa antu, nama pengawa tadi? Enchuri. Diatu iya enda ulih agi enchuri pengidup kitai. Diatu kitai bisi pemenang di dalam Jesus Kristus. Amin. Tadi kitai nyebut nama pengawa iya, pengawa iya munuh. Diatu iya enda ulih nego pengidup kitai. Nama kebuah? Jaku Tuhan madah semua kuasa iya, jaku laut sudah dilucutkan. Nama reti nya? Udah dialahka iya diikat. Pengawa iya diatu, ah dinga manah-manah. Pengawa iya, nama pengawa iya? Dikesema ke jaku Tuhan baka remaung. Nemu jaku remaung? Ya, baka remaung ti nemu negung aja. Nama tu kumbai kitai negung dah? Ngemba. Ya, nemu ngemba, ngenakut tang iya nadai ngeli agi sebut nadai ngeli. Nama reti jaku nadai ngeli? Iya nadai kuasa. Iya semu semina nemu ngemba. Ngagai orang Kristian ti takut di emba iya, alah kitai. Tang ngagai kitai ti nemu, ha ha, jamu ku jamuan kudus, kitai ngingatka Jesus Kristus udah ngalahka sapa tadi? Antu. Lalu diatu iya enda ulih negu nuan, enda ulih negu aku. Kitai lebih ari pemenang di dalam Jesus Kristus. Amin. Nah, eh kepenudi endal ka ditegu aku dalam jamuan kudus tu. Nama munsuh ti kepenudi endal dialahka Tuhan? Pemati. Kitai enda nujah pemati, kitai enda nengah pemati, kitai enda ditinggang ulih pemati. Nya kebuah leka jaku Tuhan nyebut, Pemati dini endur sengat penyengat nuan? Death, where is your sting? Pemati enda ulih negu kitai. Pemati enda ulih ninggang kitai. Lalu kita nyebut munyi tu, Oh nyamai menya pastor kitai tu nan mu mati magang. Aa. Pemati ti ku aku tu dinga mana-mana ukai pemati ke tubuh tu. Tubuh tu digaga ari tanah, ari debu, iya pulai ke tanah, iya pulai ke debu lebuh maya ari udah chukup. Lebuh maya idal kitai udah chukup. Tang pemati ku aku tu tiap iku kitai mensia enda baka manuk enda baka uduk. Kitai bisi semengat. Sebut leka jaku semengat. Lalu lebuh kitai mati leka jaku Tuhan madah kitai bisi tubuh baru ti datai ari Roh Allah Taala. Lalu tubuh nya ti rekumai Tuhan tubuh ti menyana. Sebut leka jaku menyana. Nama reti jaku menyana? Sempurna, perfect. Ya, iya ti enda ngasaika pemedis, iya ti enda ngasaika penyakit, iya ti enda ngasaika nama-nama utai ke ditempuh kitai ba dunya tu. Kitai bisi tubuh ti sempurna, iya ti menyana. Lalu tubuh ti menyana ti digaga nya deka enggau Tuhan ba endur ti menyana. Nama utai ke kumbai menyana? Serega. Nya diungkupka Tuhan ngagai tiap iku kitai. Nya alai jamuan kudus ba kitai chukup balat beguna. Indah dalam jamuan kudus, lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, ya, kesaksian baka tu dalam jamuan kudus. Ya, mayuh orang nyebut, okey, ai anggur tu ngelambang ke tubuh ngelambang ke darah Jesus. Nya jaku Tuhan madah. Okey, ngelambang ke darah iya. Lalu lebuh kitai ngambi iya, darah nya tama ngagai pengidup kitai. Orang madah, aku udah divaksin lah. Vaksin enggau nama? Darah Tuhan. Haleluya. Amen. Amin. Darah Tuhan jadi ke vaksin kitai. Amin. Tu, enti vaksin ke ba dunya tu ulih nagang. Bisi orang ku tama kitu tadi, ya, cubit. Aku dicubit utai. Enti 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 nama utai nya uh, uh, vaksin ba dunya tu ulih ngalah ke cubit nya. Ha ha. Vaksin dari Tuhan tu ngeloi agi ari cubit dialah ke iya. Nama-nama utai kerkumai kitai penyakit. Nama-nama utai kerkumai kitai Utai tau ngemediska tubuh kitai tu, tang enda tau ngemediska semengat kitai. Haha. Ingat, nama-nama utai tau ngemediska tubuh, jaku Tuhan madah, ba kayu regang iya udah ngalahka semua utai nya. Amin. Bisi orang ninga aku? Iya udah ngalahka nama? Iya udah ngalahka semua penyakit ti tau nabanka pengidup kitai. Sebedau maya kitai iya tu udah ditetapka Tuhan. Ingat jaku tu, udah ditetapka Tuhan. Bisi leka jaku Tuhan nyebut ti munyi nya, umur kitai udah ditetapka Iya? Bisi atauka nadai? Aha, pengarap kitai baka tu, sebedau ba maya ti ditetapka Tuhan, anang irau sebedau bedau nuan pegi. Sebutlah ke jaku, bedau nuan pegi. Amen. Wai sulu nuan agi nguna nuan. Okey, anak nuan agi nguna nuan. Amen. Tu jaku Tuhan. Dalam jamuan kudus, kita ngingatka penembu pengawa iya. Dini kitai macha, aku macha ke kitai. Laban aku udah nyambut jaku Paul ba satu Korin, ari Tuhan ajal ti diberi aku ngagai kita, malam Tuhan Jesus dijual, iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka ruti nya, lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala. Sempekat baru Allah Taala. A new covenant. Ditanggam ngena darah aku. Ditanggam ngena darah Jesus. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingat ka aku. Reti nya genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madah ke pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Datai ke iya datai baru. Ba kasu satu Korin sepuluh ayat ke 17 laban ruti siti aja semua kita atau ke semua kitai taja kitai mayuh Semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagika ruti siti aja. Diatu kitai nantai ruti kitai, leka jaku Tuhan madah tu ngelamangka tubuh Jesus Kristus. Ambi tu, ku iya. Udah nya iya mechahka ruti nya. Iya mechahka ruti nya ti ngelamangka tubuh iya. Tubuh iya ti udah nyadika genselan, tubuh iya ti udah udah di nyadika merambunka pengidup iya kena nebus, kena genselan pengidup kitai. Lalu lebuh kitai ngambi jamuan kudus, ngambi tubuh iya, jaku iya madah ba Injil John bab ti ke 16, Kitai bekunsi ke tubuh Jesus Kristus. Dalam pengangkat Tuhan, kitai mega angkat idup baru begulai enggau Iya. Udah nya iya ngambi ai anggul ti ngelambangka darah tuchi iya nyadi kena nanggam sempekat baru. Sempekat baru bejaku ke pasal pengasih Allah Taala ngagai kitai. Ambi tu ku iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngambi tu sereta tang sebedau nya awakka aku besampi dulu. Allah Taala ti dikelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih ke pemanah nuan, penembu pengawa nuan ba kayu regang. Dalam jamuan kudus tu Tuhan Jesus, kami ngingatka penembu pengawa nya ti udah abis. Jaku nuan madah, It is finished. Udah habis. Nama utai ke udah habis? Iya nya semua mua utai ti tau nganu, tau negu, tau ngebunuh, tau muntan pengidup kami udah dialahka nuan. Lalu diatu kami bekunsika pengidup. pengidup ti meruan belama iya. Iya ti sakit degeraika nuan pagi tu Tuhan. Iya ti ngasaika pengidup ti berat nya dilepaska nuan pagi tu. Laban ba kayu salib, ba kayu regang nuan ngalahka semua utai nya. Dalam jamuan kudus lebuh kami ngingatka pengawa nuan, kami ngasaika pengawa nya amat nyadi ba tubuh kami diatu. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Aram kitai ngambi seretai. Haleluya. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku Dengan darah yang mahal Tiada noda dan celah Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku Oleh segenap kasih dan pengorbananmu Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mezbahmu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku dengan darah yang mahal Tiada noda dan celah Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku oleh segenap kasih dan pengorbananmu. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mezbahmu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Amen. Ya Tuhan Jesus, jadikanlah hidup ini seperti yang Engkau ingini. Awak ke pengidup tu Tuhan Jesus, nitih ke peneka Nuan, nitih ke utai ke udah diperambu oleh Nuan. Nuan bisi perambu ba tiap-tiap iku nembiak Nuan ba ruang bilik tu Tuhan. Lalu ba bala ti ba rumah dini-dini bala ti ninga tu Tuhan. Tiap-tiap iku insan Nuan diarap ke Nuan Nuan udah bisi perambu ngagai pengidup kami. Awak ke perambu Nuan nya nyata nyadi. Kami ngengkah ke pengidup kami Tuhan ba mezbah Nuan. Kami ngengkah ke pengidup dari kami tu Tuhan ba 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 nuan siku aja. Tu pengidup kami Tuhan. Tu pengidup kami. Kami ngenyuk ke iya ngagai jari nuan. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Sebut Tuhan kita badas. Pemadas Tuhan enggau kitai bela maya. Padah ngagai orang sepiak, Tuhan kitai badas. Pemadas Tuhan enggau kitai belama. Amen. Amen. Ba minggu siti nya kemari, okay, aku deka nampung ajal ba minggu siti nya kemari bejaku ke pasal bejaku ke pasal personal revival. Reti nya uh, revival pribadi. Okay, ngagai ngagai uh, enggau Tuhan. Lalu nama reti nama reti revival aku ngelansa lalu okay revival bejaku ke pasal hadirat Tuhan enggau kitai. Hadirat Tuhan ngemenuh ke pengidup kitai. Amen. Lalu kitai bisi pertemuan peribadi enggau iya. Nya ti ngupas pengidup kitai. Lalu nya ti ngasuh pengidup kitai terus betambah nangi, betambah ngasi, betambah pengerindu kitai ke iya. Ya, lebuh pengidup kitai nya amat-amat udah ditegu, ya, ngasaika Tuhan nya amat-amat enggau kitai. Amen. Lalu revival nguna kitai bekeni? Nguna kitai datai semak ngagai Iya. Okay, revival bejaku pasal nguna kitai datai semak ngagai Iya. Ya, uh, bisi nota kitai dia kan? Okay. Bejaku pasal ba bup James 4 ayat ke 8. Leka jaku dia madah datai semak ngagai Tuhan, lalu iya mega datai semak ngagai kitai. Okay, aku semina uh, macha utai ke udah diajal minggu siti kemari. Lalu ba Mazmur mega madah, okay, ba 145 ayat ke-18, Iya diau semak sida ke ngangau ke iya, ke ngangau ke iya enggau ati ti bendar. Leka jaku tadi, oh, Tuhan deka datai semak ngagai kitai lebuh kitai datai semak ngagai iya. Ke nombor dua leka jaku dia madah, oh, uh, iya diau semak ngagai sida ti ngangau ke iya, ngangau ke iya enggau pengabis ati sida iya. So nama reti jaku nya? Kitai mesti ngangau ka Allah Taala, besampi ngagai Allah Taala enggau pengabis ati kitai. Amin. Ukai enggau ati ti kakang, ukai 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 enggau ati ti alang-alang, ukai enggau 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 runding teri eh ngicha ke iya, ukai tang kitai enggau ati ti amat-amat. Lebuh kitai datai ngagai Tuhan, datai ke ngagai iya enggau amat-amat sekali. Ba Jeremiah 29 ayat 12 ngagai 13 nyebut, Kita deka ngangauka aku, lalu besampi ngagai aku, lalu aku deka ninga kita. Lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku. Enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita. Jaku Tuhan madah, enti kitai ngiga Iya, kitai deka te tetemuka Iya. Amen. Ukai reti nya Tuhan nya belalai ari kitai. Tang Iya deka nya bejaku ke pasal Ati kitai, how is the condition of your heart? Adakah ati kitai deka ngiga Tuhan atauka ngiga utai bukai? Ya, adakah ke ati kitai juluk kitai Tuhan nya nombor satu ba pengidup kitai tauka utai bukai nombor satu ba, ba pengidup kitai? Tang utai ka kingin Tuhan, utai ke deka Tuhan, iya nya Tuhan Nombor satu ba pengidup kitai, iya ngasuh kitai ngiga iya enggau pengabis ati. Nya kebuah ba semekat baru madah, Bekeni chara kitai rinduka Tuhan, rindu enggau pengabis? Pengabis ati, pengabis semengat, pengabis pengering kitai. Nama reti jaku pengabis dah? Reti nya nadai utai digalau. Ya, enda reti nya nadai utai digalau, nadai kitai nadai bedalih kitai datai ngagai Tuhan. Padang urus piak kitai nadai bedalih datai ngagai Tuhan. Lalu kitai datai ngagai Tuhan laban kitai rindu ke Iya enggau pengabis ati kitai. Lalu lebuh kitai datai ngagai Tuhan, nya bejaku pasal buah. Sebut leka jaku buah. Padang urus piak buah. Bukai buah rambutan tu. Ya, tang buah leka jaku Tuhan ti udah ditanam ngagai kita pengidup kitai. Ya. Amen. Ba jamuan kudus tadi, iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Amen. Haleluya. So, nya leka jaku Tuhan madah ba dua bansa Israel 15 ayat kedua, Tuhan bisi enggau kita sagi agi kita meruan enggau iya. Ha ha. Tuhan Tuhan bisi sebut leka jaku bisi enggau sapa? Ngau kitai seagi-agi kita meruan enggau iya. Perati ke leka jaku seagi-agi. Nama reti jaku seagi-agi? Aku nanya baru, nama reti jaku seagi-agi? Ya. Asal kitai mengkang enggau iya. Ya, asal kitai agi ngangau ke iya begulai ngagai iya. Tuhan nya enggau kitai. Nya kebuah ba bup Rom bab kesepuluh madah, ngagai tiap iku orang ti besembahyang ngagai Tuhan ngangauka nama Iya, pengarap orang nya enda, LEB, enda lebu. Pengarap kitai enda lebu. Tang anang kechul-kechul. Enti pengarap kitai baka gelumbang ba bup James madah, nemu jaku gelumbang? Ke atas ke baruh, ke atas ke baruh. Ya, enti pengarap kitai ka gelumbang, no ka minjau jaku Kevin aku tu dah. Susah kitai ka nerima berekat tu. Amat. ya. Bisa dinga aku? Yes. Susah. Ya. Tang ngagai kitai ti amat-amat datai ngagai Tuhan. Ya. Oh, ya bisi enggau kitai da dia. Amin. So aku uh, uh, besemaya ba minggu siti nya kemari tujuh iti poin ti dikena kitai meransang diri empu ngasai ke revival tu. Tujuh iti. Nombor satu. Okay. Nombor satu, Ba Isaiah 15, bukan 15, 57. Okey. Isaiah 57 ayat ke 15. Sebut ke jaku Isaiah 15 57 ayat ke 15. Leka jaku munyi dia madah, ingat poin nombor satu, ngemaruh ke diri sereta bepasa. Aku, ku jaku Tuhan madah, aku Allah Taala ti tinggi. Ti kudus, ti idup belama-lama iya. Peratika ke jaku jaku Tuhan madah, Aku tu Allah Taala ti tinggi. Ya, tinggi iya nya bekuasa. Nadai utai orang ti tinggi ari iya, nadai orang ti bekuasa ari iya. Amin. Udah nya nombor dua nama ku iya madah, Aku Tuhan ti kudus. Ya, ya Tuhan ti kudus. Udah nya nombor tiga nama disebut iya dia, Aku Tuhan ti idup belama-lama iya. Aku diau ba endur ti tinggi sereta kudus. Tang, nama reti jaku tang da? Tang, tang nya baka utai ke betimbal hitam putih nya, okay? Tang, ha ha, nama utai disebut iya? Tang aku mega diau begulai enggau nembiak aku ti baruh ati. Wow, nama jaku Tuhan ditu madah? Iya deka diau enggau nembiak iya. Sapa utai orang ti dikumbai nembiak iya? Orang ti udah ngaku enggau mulut arap dalam ati Tuhan nya amat. Allah Taala sida iya, nyadika Juruselamat sida iya. Lalu leka jaku Tuhan madah dia, Tang Aku mega diau begulai enggau bala nembiak Aku ke baruh ati. Nama timbal baruh ati? Tinggi ati. Sumbung. Ka Tuhan begulai enggau orang tinggi ati? Norot. Ya. Ka Tuhan begulai enggau orang ti sumbung? Enggai. Tang leka jaku ditu madah Tuhan deka begulai enggau orang ti ba baruh ati ngensurukka diri dalam iya. Amen. Ngensurukka diri enggau Tuhan. Nya kebuah ajar Jesus madah enti orang ngemediska kitai, iya nampal kitai ba kuyu sepiak, beri mah kuyu sepiak dah. Ya. Pedis dah nyuak ke sekuyuk sepiak ne ya. Enda ya. Tang perati sapa bisi ninga ajal hari lima tu tadi. Okey, hari lima tu tadi. Okey, ajal hari lima tu tadi. Wow, cukup manah. Leka jaku nya ba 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 ajar hari lima tu tadi, ngagai bala ti ninga kita ulih merujuk nya baru. Tuhan deka malas. Kan jaku Tuhan kan? Malas sapa? Orang ti ngemediska nembiak iya. Haleluya. Wow. Ukai ke jaku kitai, jaku Tuhan kan. Jaku Tuhan. Tuhan empu nya kebuah jaku Tuhan madah ba ba Mazmur uh, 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 mega madah kitai tu baka buah mata iya ba Isaiah. Ba, baka buah mata iya. Sapa orang ti ulih negu nya kan? Reti nya nuan special ba Tuhan ba. Sebut leka jaku aku special. Aku istimewa ba Tuhan. Amin. So nya kebuah nembiak Tuhan. Kitai nemu sapa kitai empu, lebuh kitai ngemai pengidup kitai, kadang-kadang bemacham-macham utai ke didinga kitai, kadang-kadang bemacham utai ke nama ti diberi orang ngagai kitai, nya terkumbai laja ti ditikau ngagai kitai, tang belajar ensuruk ke diri empu. Amin. Lebuh kitai ensuruk ke diri empu endang amat. Endang amat, sapa ngumbai enda pedis. Lebuh kitai ketimbak laja, sapa ngumbai enda pedis. Lebuh kitai ditampal orang, sapa ngumbai enda pedis. Orang nya ngumbai eh enda pedis, bula iya nya. Asal kitai tu agi mensia bisi pengasai kan? Ya, bisi pengasai enda iya? Enggau ai mata meh kitai nerima iya. Sebut ke jaku enggau ai mata meh. Wow. Bejaku ke ai mata tu nyelimpang mimit ga. Okay. Hari kemari, kemari enda kala aku uh, uh, but this is really special lah kemari okay. Uh, lebuh aku ngintu siku orang ti kawin ya. Uh, menyadi tu kemari lalu lebuh lebuh pasangan nya meluah ke meluah ke ati ngagai iya. Ba saat iya meluah ke ati, ba saat nya aku meda ai mata iya enda ngetu-ngetu labuh. Wow. Sampai ngagai melah kek. Okey, peratika jaku nya ba saat iya meluahka ati lalu datai ngagai uh, sain sain certificate, datai ngagai melah kek, ai uh, mata iya mengkang mengalir sampai aku nyebut tolong ambil tisu ngagai iya. Nama utai tu dah? Okey. Dalam runding aku iya, lebuh iya ninga leka jaku kasih, nya nyangka negu isi ati iya din. Tang leka jaku tersebut ditu, iya nya lebuh kitai ngasaika kitai ditampal orang, pedis maya dah, nyabak meh kitai. Tang lebuh maya kitai ensuruk ke diri empu, dia Tuhan ti Maha Pengasih deka nyadika pengering kitai. Sapa ti ngelaban anak iya, iya deka ngelaban orang nya. Sapa ti ngemediska anak iya, iya deka ngemedis. Nya kebuah jaku Tuhan madah, sebedau iya negu kitai, iya negu Tuhan dulu. Nama nya bekeni nya bekaitan enggau pengerindu tu tadi dah. Allah Taala kitai penuh enggau pengerindu enggau kitai. Iya enda ngawakka kitai pedis. Iya enda ngawakka kitai kediri. Amen. Enti luahan ati laki negu ati ke indu, luahan ati Jesus Kristus ti mepelai lelaki kitai. Kitai tu tunang iya. Amen. Sapa tunang iya? Tiri ke jari. Tiap iku kitai tunang iya. Satu hari ila kitai deka begulai enggau iya ba kawin tikah ti paling besai. Kitai ngasaika diatu chun-chun Tuhan nya meluahka kata-kata sinu iya ngagai kitai. Kata-kata love letter iya. Love letter, jaku tu penuh enggau love letter iya kan? Amat enda? Surat tunang iya. Okay. Penuh enggau nya, lebuh kitai ninga jaku nya, ai mata kitai bekebirui mega. Aku nanya kitai, sapa kala ngasaika lebuh nuan macha leka jaku Tuhan nyabak? Sapa kala nyabak? Satu, dua, oi mayuh nyabak. Wow. Puji Tuhan. Amen. Tu mah kumbai aku a real love letter. Ya, surat cinta ti amat-amat kekal abadi. Haleluya. So, poin ke nombor satu, bekeni ke personal revival nya datai, iya nya lebuh kitai ngemaruh ke diri. Leka jaku dia madah, Ya, Aku tu Allah Taala ti tinggi, ti kudus, ti diau belama-lama iya. Aku diau ba endur ti tinggi sereta kudus, tang Aku mega diau begulai enggau bala nembiak Aku ke baruh ati sereta udah nesal ati ke dosa sida, ngambika Aku ulih mulaika ati ti kempang enggau pengadang ngagai sida baru, ngambika, okay, peratika leka jaku nya, ngambika Aku ulih mulaika ati ti kempang enggau pengadang ngagai sida iya baru. Amen. Kempang ngambi sida iya nyadika anak Aku, nyadika wai sulu Aku, nyadika enggi iya. Amin. Lalu kitai bisi pengadang, pengadang nyadi kesauh kitai kena ngenan ngetan kitai. Pengadang mega ulih ngasuh ke kitai tama ngagai kekudusan Tuhan nyadi ke pintu tama ngagai kekudusan Tuhan. Amin. Hari lima tu tadi aku ngajar pengadang ya, pengadang Nyadi ke pintu kena kitai tama ti tirai ba rumah gerija udah dicariaka ari atas datai ke baruh. Nama reti nya? Nadai entara, nadai entara kitai enggau Allah Taala. Kitai ulih tama ngagai kekudusan Iya bila masa dini alai endul kitai. Ya. Ka iya perau kitai nya karam, ka iya nya lemas. Okey, Tuhan enggau kitai dia. Bisi orang ninga aku? Anang nyebut tai munyi tu. Anang. Dek besampi au ngai nyadi aku besampi. Nai ingat surat aku tadi. Ngai nyadi baka nya kan. Baka ni kitai besampi bejaku enggau Tuhan bah. Ka nuan nyebut nganti ku macha surat au enti nuan karam baka ni macha surat dah. Rangau-rangau meh kitai amat enda. Ngangau ke iya. Amen. So nya reti leka jaku nya. Okay. Isaiah 66 ayat kedua. Isaiah 66 ayat kedua nyebut munyi tu. Aku empu ke ngagai lang, ke ngaga langit enggau dunya. Aku rindu ke orang baruh ati sereta nesal ati ke dosa sida, ke nangi sereta ngasi ke aku. Perati ke leka jaku dia madah. Aku rindu. Sebut leka jaku rindu. Nama utai ke rindu Tuhan? Rindu ke orang ke baruh ati. Tuhan rindu ke orang ti baruh ati. Nama timbal pengerindu dah? Benci. Iya benci enggau nama? Nama timbal baruh ati? Iya ti sumbung bah. Bisi orang ninga aku? So ajal kitai, ajal kitai iya nya kitai belajar ngemaruhka ati diri. Kitai belajar ya ngenuluka Tuhan ba pengidup kitai. Kitai belajar disiplin pengidup diri empu. Amin. Lalu dia lebuh maya kitai belajar ensuruk ngemaruhka ati diri dia Tuhan deka rindu ke kitai. Lalu lebuh kitai ngangauka Iya, kitai ka tetemuka Iya. Lebuh kitai datai ngagai Iya, Iya deka datai ngagai kitai. Tuhan enggau kitai. Lebuh Iya enggau kitai, tetemuka kitai, nya ti utai ke kumbai aku, kitai bisi personal encounter enggau Iya. Kitai bisi pertemuan peribadi enggau Iya. Kitai ngasaika Iya. Ukai, dinga kena ku nerangka tu, ukai munyi ti ku orang. Tang kitai ngasaika Iya laban kitai nemu Iya. Ingat siku indu ti ba um, well, uh, The Samaritan woman ti ba telaga, ingat leka jaku nya. Okay. Lalu lebuh Tuhan betemu enggau iya. Ya, betemu enggau iya. Nama utai ke ko leka jaku Tuhan madah ngagai iya. Okay. Tang kena ku nyimpul nya aku nyuluk ngambi ari belakang. Tang leka jaku tu ke sebut aku tang indu tu lebuh iya pulai ke ngagai kampung iya. Iya madah ngagai orang pasal sapa Jesus nya ba pengidup iya. Ukai munyi ti ku orang. Iya besaksika pasal sapa Jesus ba. pengidup iya. Ngagai orang ti bisi pertemuan peribadi enggau Tuhan, reti nya amat nemu sapa Tuhan, iya deka bekunsika pemanah nya ngagai orang bukai. Amin. Nama kebuah dah? Kebuah iya laban iya nemu sapa Tuhan nya. Lalu pengawa ti dikereja iya, iya nya ari asil ari buah pertemuan peribadi nya enggau Tuhan, ukai munyi ti ko orang. Amin. Amen. Enda maya ngaga syarat. Ya, syarat bansa tu nadai ngawa, nadai ngawa Tuhan nya nemu. Ya, aku udah meri aja udah chukup. Ya, nadai leka jaku Tuhan kitai meri aja udah chukup. Betul enda? Ya, tu jaku Tuhan nyebut kitai datai ngagai Iya. Kitai bisi temuan pertemuan beribadi enggau Iya. Nya terkingin Iya, nya terkeka Iya. Bisi orang ninga aku, kitai kini ke datai ngagai Iya, datai semak ngagai Iya, Iya deka datai semak ngagai kitai. Lalu kitai ensuruk lebuh kitai datai ngagai Iya. Know that who is the boss? Oh, Jesus is the boss kan? Tang mayuh right, mayuh nembiak ya ka ka sida itu bos. Tuhan Jesus ya meng sida mengarah ke Tuhan Jesus. Tuhan Jesus dek ngerja tok kaku, Tuhan Jesus dek ngerja kaku, tok kaku. Ha ha. Siapa bos dah? Aku nanya kita siapa bos? Aku nanya, aku nanya baru siapa bos? Jesus atau kenuan? Tang mayuh kitai kitai ka ngarah ke Tuhan Jesus, Jesus nuan ngerja tu, Tuhan Jesus nuan ngerja nya, betul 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 betul. Ya, mayuh macam. Nuan jadi bos. Ha ha. Jaku Tuhan madah. Kitai jadi anak. Siapa kita tu? Anak. Nama kaul kita enggau Tuhan? Tuhan apai, kitai anak. Anak mesti nga ngasi, ngasi ke apai. Sampi kitai nya tadi, kitai ti ngasuh iya ngereja tu ngereja nya, iya nya ari asil kaul kitai, sebutlah ke jaku kaul. Kaul kitai enggau iya. Amin. Lebuh kitai bisi kaul nya enggau Tuhan, ya, Nya kebuah leka jaku Tuhan aku rindu meda ninga leka jaku Peter Hit demalam. Leka jaku munyi tu ku iya madah, Giga dulu perintah Allah Taala, nya baru semua utai deka diberi ngagai kitai. Ku kata kunci giga. Giga dulu perintah Allah Taala. Amin. Tuntuk bejaku ke pasal Kitai deka datai ngagai Iya, datai ngagai Iya, datai ngagai Iya. Amin. Lalu dia utai deka diberi ngagai kitai. Dia semua utai ke dipinta kitai. Tuhan nemu nama utai ke diguna kitai. Tang enti nuan minta bepun ba pengebam nuan norot. Nyadai jalai kan? Tuhan mengkang deka ngupas pengidup kitai. Iya mengkang deka sebut leka jaku ngupas. Sebut leka jaku ngupas. Nama reti jaku ngupas? Ngasuh kitai merendahkan diri. Ya. Humble ourselves. Kedua, poin yang kedua, baca ambil kitai ba Kolosi 4 ayat ke-12. Kolosi 4 ayat ke-12. Sebut leka jaku Kolosi 4 ayat 12. Leka jaku dia madah tekun besampi, besampi ke nembiak Tuhan. Amin. Okey. Ba ayat ke-12 nyebut munyi tu, Epapras iya nya siku raban kita empu ke nyadi ulun Jesus Kristus ngirum ke basa ngirum ke tabi basa. Iya seruran bebendar amat besampi ke kita ngambi ke kita nyadi orang ke besai tuai dalam pengarap, lalu nemu semua peneka Allah Taala. Perati ke leka jaku nya, ngambi ke nama? Okey, kuasa sampi tadi ngambi ke nama? Ngambi ke kita nyadi orang besai tuai dalam pengarap, lalu nemu semua peneka Allah Taala. Perati ke leka jaku. Ngambika kita besai tuai. Nama jaku besai tuai dah? Matang. Ya, matang. So, kunchi leka jaku dia, nama ajar Paul dia madah, besampi ke pangan diri. Okey, besampi. So ajar kitai pagi tu, ya, kitai diperansang besampi ke pangan diri. Sebut leka jaku besampi ke pangan diri. So tiap pagi lebuh kita dani kini, sebedau kita tinduk kini, anang enda ingat besampi ke pangan diri. Ya, besampi ke pastor. Amen. Amen. Nama kebuah ari sampi kitai nya dia orang ti disampi ke kitai nya bepun ba leka jaku tu tadi, sida iya deka mansang. Sebut leka jaku mansang. Nama utai ti ngasuh sida mansang? Ari sampi nya tadi, kuasa sampi ngelindung pengidup orang nya. Kuasa sampi mega ngasuh sida iya kering ulih ngalahka semua penguji. Sebut leka jaku ulih ngalah ke semua penguji. Lalu lebuh iya ngalahka semua penguji, nya ti ngasuh iya betumbuh. Sebut leka jaku betumbuh. Ya, betumbuh mansang. Amin. Betam, betumbuh mansang dalam Tuhan. Lalu nya ti ngasuh iya nyadi nama? Nyadi orang ti nemu semua peneka Allah Taala ba pengidup iya. Nemu semua peneka Allah Taala ba pengidup iya. Sapa ti selalu deka enchuri peneka Allah Taala ba pengidup kitai mensia? Aku nanya baru, sapa ti selalu deka enchuri peneka, reti peneka nya perambu Allah Taala ba pengidup kitai. Okey, dua. Nombor satu, iya nya nang amat kuasa pemetang. Okey, nang amat nang kuasa pemetang. Okey, iya nang pengawa iya deka enchuri munuh ngerusak nang pengawa iya. Semua utai ke diada ke ulih Tuhan, ya, kadang-kadang iya deka abort utai nya, deka um, ngugul ke utai nya. Okay, ngalah ke utai nya. Tang dinga ke utai tu. Dinga poin kedua tu. Ukai semua utai ketegal sitan. Dinga tu. Okay. Dinga kesaksian sebedau aku negu nombor dua tu. Bakih siku atur perintah negeri perintah besai nyebut utai munyi tu. Okey. Dengkah orang ba tisi jalai tu no entry. Nama utai no entry dah? Enda ulih masuk. Enda ulih masuk. Okey, enda ulih sebut enda ulih enda ulih masuk. Tang iya masuk ngelaban nya. Polis enda jauh ari nya dia, lalu nama jaku iya, Sitan sigi enggai meda aku. Aku nanya kita, nya sitan atau ke iya empu? Aha. So, nombor, nombor dua, iya nya pengelemi kita empu. Ya. Pengelemi kita empu. Okey, pengelemi kitai empu ti ngasuh kitai enda nemu peneka Allah Taala. Lalu bekenika kitai ulih ngalahka pengelemi nya dah. Okey. Ambi ba konteks ke dibacha kitai nya tadi, kitai ulih ngambi konteks ke bukai tang ngambi ba konteks dibacha kitai nya tadi. Ba konteks nya, iya nya kitai nguna besampi ke pangan diri. Amen. Bisi orang ninga aku? Ari asil besampi ke pangan diri, Tuhan ngelindung. Lalu nya ti ngasuh iya matang nyadi tuai besai. Reti nya, iya enda ulih dialahka ulih pengelemi iya empu. Amen. Bisi orang ninga aku? Kitai mensia bisi pengelemi tauka nadai? Mayuh. Padah ngurus sepiak, mayuh. Nya kebuah kitai guna pangan diri besampi ke kitai. Nya kebuah kitai nguna gerija besampi ke kitai. Amin. Nya kebuah kitai bisi khas, khas hari tiga besampi. Indah suba kitai besampi, oh uh, uh, nama nya 24/7. Nama utai nemu utai kumbai orang 24/7? Reti nya tiap hari ya ngena house group. Aku arap utai tu agi dikereja. Aa mm. Okay. Aku arap utai tu agi dikereja. Ya, kita besampi hari satu, house group tu, besampi hari dua, house group nya, ha, besampi hari tiga, house group nya. Ya. Anang-anang ketegal cubit punya cubit enda ingat besampi. Okey, nah utai ti ku aku tu iya nya tu. Ya, awak ke kitai belajar ngelindung pangan diri besampi nitihka konteks tu tadi, okey. Ya, lebuh kitai belajar ngelindung pangan diri dalam sampi, dia bakih kitai nya, menyadi kitai nya deka betumbuh enda dialahka ulih nama utai ka ngeruntuh ngerubuhka iya. Iya deka betumbuh mansang. Lebuh orang ti mansang, mansang ya, enda bandingka ni ke ni ke uhh ulih agi ngelaban orang. Iya ke iya ke biak atau ke iya ke tuai besai. Tentu iya ke tuai besai kan. Ya. So nya ti ngasuh iya nemu nemu nama semua peneka Allah Taala ba pengidup iya. So menyadi dalam Tuhan, anang sekali ngasuh pengelemi kitai nya tadi baka bakih ti ngelaban uhh no uhh no entry signboard tadi okay. So ingat madah okay anang uhh peratika pengelemi kitai empu ubah nya lalu dia Tuhan deka nyadika pengupas ngupas pengidup kitai. Daniel enam ayat kesepuluh ngagai 11 nyebut, lebuh Daniel nemu atur nya udah disain, iya lalu pulai ke rumah nyadi ba siti bilik ba sadau ti ba sadau rumah iya mayuh jendela ti nunga ngagai Jerusalem. Endang baka selama, sebut leka jaku endang baka selama. Dalam aram kitai macha bisi ba mua dia. Satu dua tiga. Dalam bilik nya bisi nama uji bacha bah. Dalam bilik nya iya besugang ba mua jendela lalu Okey, lalu besampi ngagai Allah Taala tiga kali sehari. Okay. Daniel besampi ngagai Allah Taala pengawa ti selalu dikereja iya tiga kali sehari. Leka jaku sampi ditu iya bejaku ke pasal kitai meluangka masa bejaku enggau iya. Kitai meluangka masa bejaku enggau iya, besampi ke pangan diri. Amen. Aku Nyadika tebiat pagi tiap pagi pukul lapan ku meda gamal bala kitai no bala leaders ketuai Tuhan aku besampi berkat semua bala leaders aku tu Tuhan ya semua bala kitai ti ba gamal nya semua bala ketuai dia ok aku nya tiap tiap pagi besampi ke sida ya ngelindung nya semua pelayanan kitai ok nyerah ke nya ngagai Tuhan amen bisi orang ninga aku yes Awak ke tu nyadika tebiat ti manah dikereja kitai. Padah keleka jaku, tebiat ti manah. Tebiat nya jaku laut nya enda. Okey. Ulah ti manah. Perangai ti manah. Amin. Anang kitai develop ba pengidup diri empu perangai ti enda manah. Ya. Perangai ti enda manah. Perangai ke kita nemu ti kena manah kan, nama-nama utai ti ka ngeruntuhka pengarap kita nya enda manah. Okey, nama-nama ti ti nyaguka pengarap kitai nya utai ke manah. Amen. Bisi teninga aku? Nama-nama nama utai ti nyagu, utai ti ngangkat ke pengarap kitai nya utai ke kumbai aku utai ti manah. Ya. Anang sekali develop uh, ti baka tu. Okay. Telefon bimbit tu nyadika bini nombor dua iya. Kebuah aku selalu nyebut nya laban bini aku madah ah ni bini nombor dua dek. Okey, pama nadai nadai telefon nak idup. Ya. Endang amat telefon tu beguna ke baik kitai kin kitu laban kitai nguna. Uh, tanya ga ka di scan kitai ga nama utai nya? My Sejahtera. Nadai telefon tu tusah mimit ga ka kitai ka tama ngagai supermarket ngagai bebeli ke utai laban kena scan magang-magang. Okay. Tang utai ti ku aku tu anang kitai tetap mati nadai telefon dah. Okay. Uh, kadang-kadang nu ambih anak dianu bini dianu pama telefon enda temu lagi dah. Okay. So nya perangai ti enda manah. Okay. So ubah ga perangai ti nya bansa nya. Amen. So ari ti bansa nya nyangka kitai ngena iya ba maya ti patut. Baka enggai aku. Aku ya ngaga nota aku ba smartphone tu. Ku kini kini ku bejalai endang amat da pegai aku kita. Indah preaching mega megai tu dah. Okay. Nama kebuah nota aku dedia ba. So leka jaku ditu we must develop kitai mesti uhh uhh nama nya ngaga ngasuh perangai kitai nyungkak ke perangai ti badas ba pengidup kitai. Ngangkat ke perangai ti badas ba pengidup kitai. Matih diri empu ngadu ke utai ti perangai uhh ti badas. Perangai Daniel nama perangai iya? Iya besampi tiga kali sehari. Nya perangai ti badas. Amin. Amin. Iya besampi tiga kali sehari. Anang sekali nuan ngumbai diri empu nadai hari besampi lagi. Udah kitai kena kena utai baru bisi hari. Udah udah kitai kenu ba bed hospital baru bisi hari. Susah. Amat enda? Anang ngumbai diri empu nadai hari. Padah ngagai sepiak, anang ngumbai diri empu nadai hari. Ingal agi, anang ngumbai diri empu nadai hari. Ya. Udah kitai kena tinggang utai baru bisi hari lagi anang datai baka nya. Okey, anang datai ngagai ruang bilik rusak, pengidup diri empu rusak uh, uh, baru kitai datai. No, don't be like that. Okey, anang anang mensia nya tang awak ke kitai amat-amat besemara ari pun datai ke pengujung. Develop a good habit. Okey, awak kitai nyungkak ke habit ti badas. Daniel, iya besampi tiga kali sehari. Amen. Lalu tu ti ngasuh kitai pengidup orang nya ti ngereja pengawa nya bisi personal revival. Nya ti ngasuh uh, bisi revival secara peribadi ba pengidup iya. Bisi orang ninga aku? Amen. Ketiga, puin ketiga ingat tujuh iti puin yang ke empat, lima, enam, tujuh minggu siti nyila. Tadi tu pengujung tu ketiga. Okay, puin yang ketiga nyebut bab Mazmur 19 ya Mazmur 19 ayat ketujuh. Okey, leka jaku dia ambil pegai jaku Tuhan. Sebut leka jaku ambil pegai jaku Tuhan. Amen. So anang nama kebuah leka jaku dia ambil pegai. Okey, ambil pegai jaku Tuhan. Laban mayuh orang semina ninga baka nya aja tang enda ngambi iya. Manah jaku Tuhan tadi? Manah. Nama tu raja orang nya dah? Entah. Nama dah? Enda ingat. Ah. Manah? Manah. Nama tu ke rambi dah? Nah, baka orang ke ngetau nya tadi. Baka orang ke ngetau. Bulih dek padi tadi wai? Orang bukai bulih mah. Nah ni ngedek dah. Entah mah. Bulih ya. Susah. Susah ya kak bulih. Amat nak. Amat nak. So Mazmur 19 ayat ketujuh. Adat Tuhan endang pemadu badas. Sebutlah ke jaku pemadu badas. Iya meri pengering ti baru. Sebut, Iya meri pengering ti baru. Pesan Tuhan nang tau dikarap meri penemu dalam ngagai orang ke nadai penemu dalam. Reti nya jaku nya, kitai nerima lalu ngerejaka jaku nya. Amen. Haleluya. Bekeni ke orang nya ulih jaku, jaku Tuhan ulih meri penemu dalam ngagai iya? Lebuh iya nerima jaku nya. Bisi orang ninga aku? Lebuh iya nerima jaku nya, lalu megai iya, lalu ngerejaka iya, nya ti ngasuh iya nemu, amat-amat nemu kuasa jaku Tuhan ba pengidup iya. Enti semina nemu ni ku sanu dah, ada ke ngasaika pengamat nya? No rot. Tusah deka ngasaika nya. Tang lebuh kitai belemati ke jaku nya, nya baru jaku sema nang amat-amat baka tu, jaku dalam madah. Lebuh kitai ngasaika leka jaku Tuhan nya, amat-amat jaku Tuhan nya baka manis baka madu ba pengidup kitai. Amen. Manis baka nama? Baka madu. Nama kebuah leka jaku disebut manis baka madu? Laban iya udah nsepi pemanah jaku nya bah. Ya, iya udah ngasai, he taste the truth, pengamat ba jaku ba pengidup iya. Enda iya? Iya udah iya udah taste, udah udah ngasai, iya udah nsepi nya. Tuhan, jaku Tuhan nya amat. Amen. Sebut ke jaku jaku Tuhan nya amat. Chunto, baka Iya bekeni Daniel, kawan Daniel, Sendrak, Mishak enggau Abednego nemu Tuhan nya Tuhan ti nemu nagang api. Bekeni ke sida tiga tu nemu sida nya fireproof lebuh sida iya ditikau ke orang ngagai api ti udah menyala tujuh kali lipat. Bekeni ke Daniel empu udah nemu Singa nya bakih iya. Lebuh iya ditikau ngagai lubang singa. Aku nanya kitai ga, baka ni ke nuan nemu Tuhan nya badas enggau nuan? Lebuh nuan udah ngasaika pemadas iya. Amen. Ka nyadi nuan bekunsi ke utai ti enda ditemu nuan? Enggai nyadi kan? Ya. Kedua, bekeni nuan nemu Tuhan nya Tuhan ti ngerai. Lebuh nuan ngasaika pengerai datai ngagai nuan. Dan semua utai nya ari iya magang. Amen. Bekeni ke kitai nemu Tuhan nya nyadika sumber semua utai. Lebuh kitai asaika lapar pungkang, ya pungkang, Tuhan ngena pengidup orang, negu pengidup orang. Sanu tu enggi nuan. Wow. Aram semua kitai bediri. Lebuh ku kitai bediri tu, tu kesaksian ti ke lama lebuh maya kami uh, maya tu iya nya uh, maya, maya kami okey lebuh ke sekula ba Singapore suba kami praktikal ba ba Thailand ba airport Okey, ba airport aku amat belajar sampai sehari tu belajar ba bakih tu. Ba airport bakih siku tu ditegu oleh Tuhan bejaku ngagai siku orang te dugau-dugau tisi nya. Lebuh orang nya dugau-dugau tisi nya, dia Tuhan madah ngagai iya bejaku enggau siku nyin, bejaku enggau siku nyin. Tu ba Bangkok Airport. Lalu iya madah ngaku, Eh, man, aku ka ngagai siku nyin. Aku tak jujur nuak mega enggau iya dah. Enda nemu nama utai ka kereja iya. Lebuh iya madah ngagai siku nyin nanya nama kebuah nan duduk. Nama utai ku siku nyin, aku tinggal bilun. Aku enda nemu daya bekeni ka pulai. Iya orang putih. Bakih aku ditegu. Aku maya ke nuan. Wow. Aku maya nya aku baru belajar nemu ya sensitif ngagai iring Tuhan. Tang bepuan ari nya aku nya wow. Ya dikena Tuhan nyadi penulung ngagai orang ti tusah maya nya. Amin. Amen. Bisi kitai kala ngasai ku utai ti bansa tu ba pengidup kita? Kan inah orang ti enda temu. Orang ti enda tetemu kitai tak datai ngagai kitai. Sanu aku asai ke ditegu Tuhan meri tu ngagai nuan. Tu iya nya orang ti bisi kaul enggau Tuhan. Bisi personal encounter enggau Tuhan. Lalu sensitif ngagai iring Tuhan. Nya ti ngasuh iya nyadi ke saluran dikena Tuhan nyadi ke pengubah. Nyadi ke pengubah. Ingat, sapa deka nyadi bisi personal encounter enggau Tuhan. Tiap iku. kitai nya sampi aku. Sapa ti ka ngasaika pertemuan peribadi enggau Tuhan tiap iku kitai nya sampi aku. Lalu nya ti ngasuh kitai amat-amat nyadi Kristian. Besai tuai dikena Tuhan nyadi perengka ti dikena Iya. Jesus, aku nyerahka pagi tu ngagai jari Nuan. Ajal Nuan Tuhan. Berkat ajal Nuan ngagai tiap iku kami. Lalu kena kami. Kena pengidup kami Tuhan Jesus. Kena pengidup kami. Inah pagi tu kami bejaku ke pasal personal revival. Bejaku ke pasal pertemuan peribadi. Awak ke tiap iku kami ngasai ke nya mega Tuhan ba pengidup kami. Ngasai ke tegu nuan. Ngasai ke tegu nuan. Pagi tu. Tu pengidup kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Ku datai Tuhan, ubah atiku baru ulih pengasih ti bisi ba nuan. Tuhan ku nemu. ngasaika nuan secara peribadi. Pagi tu ku besampi nuan ngelawa tiap iku anak nuan tu Tuhan Jesus. Nuan ngelawa tiap iku anak nuan Tuhan. Nuan nemu ati sida iya, nuan nemu pengingin sida iya, nuan nemu pengawa sida iya. Lawa sida iya. Oh enggau kesegaran ti datai ari nuan pagi tu Tuhan. Tiap iku anak nuan pagi tu dalam nama Jesus. Amin. Amen. Sebedau kitai ngejuaka piring pemeri kitai, aku ka ngangau ka anak kitai ti ngagai Pulau Pinang ngagai SYM aku ka besampi ke sida iya datai ke menua kitu lalu pia mega uh, ngagai uh, Ok baik enggau indai lah. Ok takut anak ke diri indai baik. Ok. Ok uh, sida S2 ya 3 bulan dedin. Ok lalu pihak mega deka besampi ke SYM bala student SYM ba ba Kuching ditu ngangau ke semua bala kita ya SYM kitu. Ok uh, semua bala SYM ba Kuching participant semua enggau. Ok uh, kita besampi ke bala di uh, Bala SYM okay balik ba Pulau Pinang tauka ba Kuching ditu bala ba Pulau Pinang sida iya tiga bulan dedin okay di Kuching ditu berapa seming sebulan tu berapa minggu tiga minggu okay haleluya kitai besampi ke siap iku sida iya amen amen haleluya okay manah bisi uh, uh, okay siku orang ba belakang anak siku nya okay amen ya Tuhan Jesus, aku besampi ke bala anak-anak kami ditu Tuhan Jesus. Aku rindu meda semua bala anak Tuhan. Generasi ti baru. Cukup rindu aku meda sida iya lebuh sida iya awas ke nuan. Awas ke leka jaku nuan. Laban nya nyadi asas. Meri asas ti kering ba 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 pengidup sida iya. Jesus aku besampi nuan mengurapi tiap iku anak kami Tuhan. Anak-anak kami tu Tuhan Jesus dalam setiap pelajar sida ya Tuhan. Awakka setiap utai ti diajar ngagai pengidup sida ya. Nya nyadi ketenggau, nyadi kelalau, nyadi ke penemu ti dalam datai ngagai pengidup sida ya Tuhan. Oh dia pengidup sida ya nyadi pemenang. Nama-nama utai kerja sida ya, sida ya diberkat oleh nuan. Oh, oh, oh berkat ti berkat ti datai ari nuan terus ngau sida ya. Your favor indeed Lord be upon them. Jesus terima kasih Tuhan. Tu anak kami. Kami nyerah ke tiap iku sida yang ngagai jari nuan. Lalu bepun dari dia tu. Yes, utai ti badas terus nyata nyadi ba hidup sida ya. Sida yang ka bertumbuh nyadi the man and woman of God. Oh, sida yang jadi anak lelaki ngau anak indu Allah Taala ti nangi ke Allah Taala ti jadi keberkat terkena Allah Taala meri pangka ti besai ba generasi sida ya. Jesus, terima kasih ke tiap iku bala anak kami tu Tuhan. Aku nyerahka sekali da semua sida tu ngagai jari nuan siku aja. Lalu semua mega semua pelayanan uh, ba ambassador Tuhan, bala anak-anak kami ba ambassador, ba tadika, ba taska, ba Sunday school, kami nyerah ke semua sida tu ngagai jari nuan siku aja. Utai ti badas terus nyata nyadi ba generasi ti baru. Generasi ti nangi ngasi ke nuan, Generasi ti beberkat. Haleluya. Yes, generasi ti beberkat. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semuanya buat. Amen. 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 Tepuk jari ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Lalu kita deka besampi ke piring pemeri kita. Amen. Uh, aku ngasuh Pastor Philip uh, besampi ke piring pemeri. Tang uh, kita meri Okay, kita agi kena SOP agi kena belakang tang dua. Okay, uh, ba sepiak tu bentara ketu okay. Laban tu mayuh bentara ketu sepiak tu iya nya ba belakang nyin pintu penama besai. Pintu penama besai. Okay, nyin. Ba ke sepiak tu pintu penama ekemit tu. Okay, so sepiak tu nengah pintu tu, ya sepiak tu nengah pintu nya. Kebuah dua iti laban pagi kita itu uh, mayuh dia Pagi bepun hari ba agi tu mayuh kitai au laban tu mah hari minggu ti keterubah kitai tebuka ngagai semua. Okey tu bepun hari ditu laban nya atur perintah lalu bepun hari satu hari bulan empat tu kitai tebuka okey ngagai taja pia kitai terus deka nyaga SOP kitai mega lah okey nyaga pengerai kitai. So enggau tu nyerah ngagai pastor. Arap kitai nyerahka pemeri kitai sediaka duit pemeri kita ngagai Allah Taala. Haleluya. Apai kami di serega pagi tu. Kami nyerahka semua pemeri piring, oh pemeri kami baik ka pemeri oh, oh Tuhan persepuluhan, persembahan, kami meri ucapan terima kasih ketegal pemanas Tuhan tu udah nyadi ba pengidup kami. Kami mai nya ngagai Nuan. Nyadi piring ti idup, piring ti bebau rengut, piring ti ngenyenang ngelantang ka ati Allah Taala. Tuhan berkat ke semua jari ti udah bekereja lalu rindu meri ngagai perintah Nuan. Nuan deka merekat sida 30 kali lipat, 60 kali lipat, 100 kali lipat ke Nuan lebuh kami meri enggau ati ti gaga, meri enggau terima kasih laban Tuhan tu udah meri kami. Nya alai kami meri sebagi ari utai ti mayuh diberi Tuhan ngagai kami pagi tu. Tuhan terima kasih meri basa mulia ngagai jari Nuan. Kami gaga betuai ke Nuan. Kami beterima kasih laban Nuan Tuhan ti chukup iya manah memberkati kehidupan kami. Ukai semina meri duit ringgit tang meri seput Nuan empu, seput ke kemuan kami nya datai ari Allah Taala. Pengering tubuh kami ke datai gerija tu nya datai ari Nuan magang Tuhan. Nya alai kami deka meri enggau ati ti gaga utai ti udah diberekatka Nuan ngagai kami. Terima kasih Apai, pemulai kami Nuan ngiring kami enggau selamat. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut. Amen. Puji ke Tuhan. Meri kalau bertemu baru kita minggu.